India hariba country asi Malem da Khwai chauba democratic country amani. Iramda Manipur asisu India gi saruk ama oiribani. Asumna state kungenipan punsinduna India hariba chaukraba country asi oirakpani. Indian namoina Indian constitution na piriba law sing ngaktuna chatpa haibasi tangai fadabani. Adubu Indian territory gi manung channa leiba taragasu Indian law chanadaba adugumlaba yam top-topa khungang amagi matangda semjarakpa video ni. Hariba khungang asigi masagi oiba judiciary leijai. Masigi mathakta parliament su lei. Khungang asigi mioising Mughal Emperor Akbar bu laini khanna latli. Amadi makoisi Alexander the Great ki chadanaudani hainasu masana claim tawjare. Masina karai fo sumlibano. Khungang asigi matangda hena kumna study tawrikai khungang asi atei mafamsinga manade haibasi khangba ngammi. Aduna video asida adomna mamangda mafau tadriba khungang asigi matangda aikhoi punna khangminasi. Aduna mayamnasu video asibu loifau yengbiyo amadi video asigi aroiba sarukta hanglibo wahang adugi paukhum comment ta thambiramu. Khungang asigi top culture amadi history masigi mathakta sauraba singsang kyana koishinduna isolated oina leiba mafam oibana khungang asi India leibak asida leiba khwaidagi angakpa amadi top mafam ama oiri. Khungang asi Malana kawi masi Himachal gi hilly area da lei. Khungang asi mafam asida lerakpa yang kuire amadi masi Himachal Pradesh ki Malana la valley asida lei. Khungang asigi history yang kuire amadi masi India gi oina khwaidagi liraba khungang amani. Aduga khungang asi Malem gi khwai liraba democracy amani hainasu palli. Makhoi gi top Warising punsi mahing niti niyam asina tingba mayam asina khungang asi India khaknatana Malem pumbada famous oiri. Masigi maramnani tongan ba tourist singna sahigi Malana village asida laknariba asi. Malana khungang asigi history asi kupna study tawsi haiba taragasu history larik singda information masing likna fangi. Adubu mafam asigi local miyosingna liba warigi matungina Rishi Jamlu hariba miyoy asi khungang asida leirami. Aduna hojiksu mafam asigi miyosingna Jamlu Rishi asibo laini khanna latlami. Asumna thazanei madudi Alexander ne India lawsinnaba lakpa matamda makoina muk halamdai Alexander gi khongloi khara mafam asida leihauki. Konadi Chinese lanmisinga punduna makoi mafam asida settle tawduna leikhirami. Masigi maram asina ni makoisi Alexander gi sadanaudani haina masana haijariba asi. Mafam asida kanasi language asi sizinai. Miyoi lising manga muk khundaba khungang asi India gi saruk amu oizaragasu makoi masana de Indian amani haibasida yazaramdi. Amadi Indian law mafam asida chatnadi. Masigi mahuta parliament, judiciary system amadi legal structure Pumnamak asi makoi masana semjarami. Amadi ngasidagi chahi lising kya mamangdagi asumna chanaduna lakli haina phongdokli. Makoigi parliament asida house ani thokna khaidoi. Lower amadi upper house. Lower house asi kanistang haina khangnai. Aduga upper house asina jayasthang kawi. House asigi top pamana khungang asida leiba yumthong khudingdagi miyoi amadi member oina house asida yaudaba yadi. Amadi masi ayamba imung adugi khwai ahal oiba miyoi aduna oinai. Masigi mathakta karigumba upper house ki member ama leikidaba thoklagadi house asi inaunona mo semlammi. Masdagi hendoktuna khungang asi masana law semjai amadi sasan su makoina adum tawjai. Masda Indian government na khut thingjinba ngamdi. Khungang asigi oiba masagi police officer leijai amadi makoisi Malana village asigi law gi matungina thabak pangthoi. Aduga community hall amana parliament building amagi saklon lauduna house ki members singna mafam asda famduna warip lawi. Wathok ama thoklakpada house members singna hearing chathaduna warip lawi. Adubu karigumba thodok adu yam lubo oiraba amadi members singna solve tawba ngamdaba targadi final authority da sinnakhidawribani. Haibadi makoina laini khanna latliba Jamlu asida sinnakhidawribani. Aina su mamangda haijakre khungang asigi miyoi singne Rishi Jamlu asibo latli. Aduna mahakna lorokpa warip aduna aroiba oigani. Masda kana amatana wahang tawbagi hak leiramdi. Matang asida Jamlu Devta na kamdawna warip lawbagi haibagi wahang ama ikhoida lai. Jamlu Devta na warip lawbagi mong asi yam top-pi. Masigi process asda yen ariba side ani adudagi haming amamam puraktuna haming animak thamgani.
aduga Maming animakki haksangi saruk amada lenduna maduda makoina semjaba poison hapsin dauribani. Poison hapsin kraba matung Maming asibu siba ngairammi. Aduga masde ihan hana siba Maming adugi mapu aduna wathok adugi aranbani haina warep logani. Masde kana amatana question tawruba yararoi. Maramdi masi makoigi godni habdi laini khanna latiba Jamlu na warep lorukpo oibanani. Masi taraga dedom ngakani madudi Khungang asigi myoising asina ningthaurel Akbar bu laini khalli amadi mahak bu latli. Malem asda Akbar latpa amata ngariba myoising hairigadi Malana Khungang asigi myoising asina oiri. Chahi amagi February amadi August thani asida fakli kauba festival ama Khungang asida pangthui. Masda Jamlu amadi Akbar animak puja tawi. Festival numita Devta Jamlugi senglaba scriptures amadi ningthaurel Akbargi sanana semba murti animak temple da puraktuna thammi. Laining laisonga mari leinaba thauramsing Jamlu amadi Akbar animakki pangthok tawribani. Ningthaurel Akbar latpagi marumda yamna interesting oiba wari ama leiri. Akbar na leingak sasan tawringai matamni Malana Khungang asida tax khungatnaba Akbargi lanmi khara lakki. Lanmi sing asina tax piu haruba matamdadi Jamlu risigi press Aduna tax piu haiba yaraklamdi. Amadi makha taraduna ningthau ama hektada tax piba haibase karemnabagi thawong ama oina lawi haina paukhum piraklami. Press ki wa sibu taraba matung Akbargi lanmi sing yamna saukhirami amadi namfuda sanagi senyek yamnamak tax oina lauduna pukhirami. Jamlu risina sanagi senyek sing adubu pukhidanaba fana kanna lanmi sing asibu khamnabu honazarami. Adubu namfuda pukhirami. Mataw asumna Akbargi lanmi singna sana yawba upu adubu hangdokluba matamdadi sanagi senyek sing adu mathakta paikhalaklammi. Amadi upugi mathak waida tawduna leibadu lanmi sing aduna loinamak uba fanglammi. Lanmi sing asina halaklaba matung ningthaurel Akbarda wari pumba tamlammi. Adubu mazda Akbar thazba ngamlamdi. Amadi Jamlu risigi sakti asi khangningbagi langtaknabani henmankibana Akbarna message ama Jamlu risida yauhanki. Madudi karigumba nangna tasingnamuki sakti leiba misak oiba taragadi aigi konung oriba agra asida un tahallu. Masigi message asi Jamlu risida yauhankirami. Message asi asumna Jamlugi manakta yaukraba numit adugi mathangi numita agrada un yam kanna tarakhi. Masibu uraga ningthaurel Akbar angakpa amadi Akiba animak punkirami. Oiriba phibam asi karino haiba masana khangjaramdi. Angakpa phibam asibu uraba matung Akbar masana Jamlu risigi sakti asida thajakirami. Amadi mahakki oiba sanagi murti ama respect pibo oina Jamlu da yahonkirami. Masigi murti asibuni Khungang asigi myoisingna ngasi fauba latliba asi. Khungang asigi matangda tei myoisingna yam ngaknaba ama harigadi Khungang asigi myoi nataba outsider singna Khungang asigi potlam amata sokluba yadaba asini. Khungang asigi mafam ayambada not to touch haiba signboard kya thetuna amadi mafam da iduna thammi. Amadi kanagumba amana masibu thawoidaduna thengluba thoklagadi 500 to 1000 rupees fauba fine thiba tarammi. Haina una lamkoiba lakpa kya masigi rule asibu kauthoklammi. Aduna hanjin fine thiba tarammi. Masi khangbadagi Khungang asida outsider singbu kupna senanaba myoi fauba thamlibani. Makoina karai fo strict oikrageda pot yoliba dukanda fau karigumba amata sokpa yahalamde. Karigumba pot ama dukandagi lainingba taragasu dukangi mapan thangba sarukta sel adubu thangbani. Mazdagi dukandar adu laktuna sel adubu lausinkhrani. Amadi pot adubu chap manaba mafam adumaktada thamlamgani. Dukandar aduna chatkraba matung khaktada adungi pot adu lauba yadawribani. Khungang asi yamna famous oiba maramna tourist kya sahigi mafam asida lai. Adubu makhoi sing aduna Khungang asida latlaba matung ahing leknaba mafam leite. Amadi Khungang asina su ahing leknabagi ayaba pite. Mafam asida lakpa lamkoiba singna khulgi wangmada tent khanduna Leiba natragana atopa mafam singda Leiba rented room da Leiba tare. Masigi khudong saba sibu lauduna Malana Khungang asigi manak nakpada Leiba mafam sing asida room renta sandokpagi business paksana tawnarakli. Khungang asigi ataiga manadaba punsi mahing niti niyam mayam asigi maramna famous oiringai mathaktasu Khungang ase drug carbar tawbadasu mapa leitana maming chatli. Mafam asida fangba saras
hashish asi Malana cream hariga Malem pumbada Maming Chatli. Khungang asigi miyosing asina drug sing phongna yoli. Government na masda sathariba drug trafficking asibu fana kanna lepnabu honaba targaso mafam astadi government gi law ningthina mathau tawba ngamde. Athingba kya impose tawragaso hashish marijuana amadi opium na chingba drug sing mafam asda phongna yoli amadi karbar tawbi. Khungang asigi miyosing na phongdokpagi matungina drug ki karbar asina khungang asigi oinadi maruoiba income source oiri haina phongdokli. Amadi tourist kya amaso drug asikaki khallaga mafam asda laknai. Masini India ki manungsanna leiba Malana khungang asigi wari. Matang asiwaida video asi loisinjare karigumba chance fanglagade adomna khungang asda chatkadra haibdo comment ta thambiramu amadi channel asibu subscribe tawsinbiramu.